Danial Evans dwi'n 28 mlwydd oed a dwi yn swyddog prosiectynnu i Uchelgais Gogledd Cymru. Nod Uchelgais Gogledd Cymru, mwy na lai, ydy trio hybu mwy o swyddi yn yr ardal a hefyd hybu mwy o fuddsoddwr hefyd, a y ffordd maen nhw'n gwneud hynna mwy na lai ydy trwy rhaglenni a prosiectau gwahanol bydd yr rhedeg hir dymor yn ardal. Felly, y rheswm nes i symud yn ôl i Gogledd Cymru. Gogledd Cymru ydy'n nghartra i, a mi erioed wedi bod, a pan nes i adael Gogledd Cymru chydig o flynyddoedd yn ôl i fynd i Caerdydd, y rheswm mwyaf oedd i just byw efo nghariad rili a dod i arfer efo byw efo'n gilydd a dod i arfer efo byw ar ôl gwahanol. O'n i'n gwybod y munud nes i symud i Caerdydd mod i am symud yn ôl. Do'n i'm yn gweld dyfodol i ffwrdd o'r Gogledd Cymru, fod yn onast. A wedyn y rheswm nes i symud yn ôl diwedd yr amser nes i, oedd eisiau ffeindio'r swydd yma efo Uchelgais Gogledd Cymru. A ni'n just meddwl, dyma ni swydd perffaith i fi, so ni'n methu sgwennu swydd gwell. A oedd o'n gwneud synwyr i fi symud yn ôl a defnyddio'r sgiliau ni wedi cael dros y blynyddoedd ar ôl graddio. A defnyddio nhw i wneud Gogledd Cymru yn lle gwell, a dwi'n gobeithio rwan dwi wedi cychwyn efo'r swydd a dyna fyddai'n wneud. I mi, y pethau gorau o byw a gweithio yn Gogledd Cymru, mae'r rhestr hir i fod yn onast. Y peth gyntaf sy'n ni'n neud, sy'n ni'n dweud o ran gwaith ydy'r rhwydweith sydd o gwmpas Gogledd Cymru. Nes i weithio efo Menter Môn am cwbl o flynyddoedd, a trwy'r gwaith nes i efo'r prosiect Morlais nes i ddysgu o math o bethau. A y peth mwyaf nes i ddysgu oedd y nifer o cwmnïau, y nifer o pobl sy'n gweithio ar Gogledd Cymru i wella'r ardal. A wedyn ers i fi ddod yn ôl rwan, mewn di dwbl mewn ffordd, dwi'n gwybod bod pawb sydd yn byw yn Gogledd Cymru eisiau'r gorau i'r ardal. A dyn ni gyd yn gweithio ar gyfer yr un nod yna jyst i wella'r ardal. A dwi'n meddwl, mae llefydd fatha M-SParc lle dyn ni heddiw yma yn rhoi cyfle gwych i pob dod at ei gilydd a rhannu'r un negeseuon a cefnogi'n gilydd rili. O ran gweithio dyna sy'n ni'n neud y rhwydwaith. O ran ochr bersonol, fel fysa pob yn deud, mae'r byd natur yn ysgol yn Gogledd Cymru. A dwi'n meddwl i fi, mae'n jyst rhan o bywyd i. Mae'n rhywbeth allai ddim denig a rhywbeth sy'n ni'n methu cael o Caerdydd rili fel o'n i, lle o'n i'n gorau chwilio reit galad am rola gwyrdd i fod oedd yn Gogledd Cymru, dwi'n ffeindio fo rola, mae'n jyst teimlo fatha bod o rhan o fi fod yma lle. O ran cyfleoedd yn Gogledd Cymru, i fi mae'n dod lawr i'r rhwydwaith tyn, y rhwydwaith agos sydd yn Gogledd Cymru. Da ni gyd yn symud at yr un nod, a'r nod ydy gwella'r ardal a cryfhau yr ardal, achos mae pob sy'n byw yma, da ni'n gwybod pa mor sbesial ydy'r lle. Da ni'n gwybod pa mor wych ydy o. A wedyn, i mi, mae'r cyfleoedd yn dod o'r rhwydwaith sydd yn rhannu swyddi wrth gwrs, ond jyst yn rhannu'r cyfleoedd gwahanol sydd yna, i ni cael neud o well. So, dim ond pa sector ydych chi'n gweithio, ond dwi'n gweithio yn y sector ynni, a mae'r sector ynni'n wych, achos mae yna gymaint o digwyddiadau gwahanol lle da ni gyd yn dod i fewn a rhannu syniadau. A i mi, mae'r cyfleoedd i gyd yna, mae'n jyst rhaid i chi gysylltu efo rhywun a ddim mor hawdd yna. Dwi hollol anghytuno efo'r myth bod na ddim cyfleoedd gwbl. Dwi'n meddwl bod o mor hawdd disgyn i'r ffordd o feddwl bod na ddim. A dwi'n meddwl yr unig rheswm mae pobl meddwl hynna ydy achos mae rhywun jyst yn prynu mewn i'r syniad, ond tydio ddim o wir. Os ydych chi'n dod i M-SParc, unrhyw diwrnod o'r wsos, newch chi weld gymaint o cwmnïau gwahanol yn rhannu syniadau. Mae'r digwyddiadau sy'n digwydd yma bob tro'n ddiddorol. Mae'r bob tro'r cyfleoedd yma, yr unig peth ydych chi'n gwneud ydy datan nhw i gael sgwrs neu bigger ffôn. Mae pob yma i rando a'i rhoi cyfleoedd, achos efo ni, efo Uchelgais Gogledd Cymru, prif nod ni fel ydych chi oedd trio cael mwy o swyddi yma. A mae'r prosiectau enwedig yn y sector ynni jyst yn cynyddu bob blwyddyn. Ac i mi mae'n amser byrlymus iawn efo hynna. A dwi'n meddwl anghytuno efo'r myth.